Salamu alaikum, jama julɓe, mi wuri kon fof moɗon mi landike sittana ala. Ɗon andi min miɗo yiɗi wowlugo pulaar. J'aime parler à ma langue maternelle en fait. Parce qu'il y a tellement de choses qui se passent entre nous que je me dis, tant qu'on n'a pas réglé ce problème-là même entre nous, on ne peut pas régler les problèmes des autres. Wo, tant que a waawaali fittude ka maaɗa, a waawataa fittude ka goɗɗo. Fittu taw ka dambugal maa ɗo, ya fittude ka dambugal goɗɗo. Donc, min miɗo yiɗi wowlugo pulaar parce que piiji no woodi tellement hakkunde meɗen, duwaɗi régleede, duwaɗi wowleede, duwaɗi sensibiliseede. Tant que en waɗa ɗum ɗon, en waawataa réglugo problème goɗɗo janano goo ko en fait. Il faut que yewten hakkunde meɗen quoi, réglen problème ji men ɗin. Accen naafi'iyaaga, sensibilisen, heɓen no finiren. On faami ka? Min miɗo yiɗi leñol an ngo, miɗo yiɗi wowlugo pulaar. Hay so moƴƴa, hay si ɗo mari jikku kanɗi, miɗo yiɗi daranogol on en fait quoi, on faami ka? Miɗo yiɗi vraiment ko waɗeten kon, miɗo yiɗi ko changeten kon, miɗo yiɗi piiji busu hakkunde meɗen. Donc voilà, ɗon andi piiji busu feƴƴi, piiji busu feƴƴi ka réseaux sociaux ɗo, piiji busu feƴƴi hakkunde meɗen. In heɓi piiji muusuɗi, min tigi mi waɗi on piiji muusuɗi. Mais personnellement, ko Fatou Gnelloy on waɗi on, ko min mi waɗaali on ɗum ka. Mi waɗi on non piiji muusuɗi, mais min ko rewɓe mi wonno défendude. Na ennemi ɓe fulɓe ɓen de mi wonno défendude. Disons-nous la vérité. Hin? Donc, in piiri, in sonki, in waɗi piiji bus, mais iwata ko e neene gooto, baaba gooto. Mais si huunde feƴƴi hakkunde meɗen, faut que réglen problème ji men ɗin. Il faut que réglen. Et puis, saa'i ko feƴƴaynoo kon aranun ɗo, jooni ɗum acci, jooni ko réseaux sociaux woni ñaawde hakkunde meɗen. Donc, wowlindiran en goonga kan, aranun ko mawɓe men ɓen nanngayno en, beebina en haa yona. Est-ce que en réglayno problème ji men ɗi réseaux sociaux? Jamais de la vie. Jamais. Min ko baabe an wuuruno, he, astafurlah, si mi fijirino wona ɗi piiji ɗi mi woni waɗde ɗo hannde, ɓe nanngayno lan 50 coups sur le dos avec des fils courant. Min, he, so yi piiji goo kan no waɗa ton ko parce que nena wuura, baabe an wuura. Sino piiji goo no ton mi waawata waɗde. Et puis ko parce que kadi piiji busu feƴƴi ka aduna, mi débrouillanike hoore an. Gooto wallitaaki lan, gooto si awrino hara mi heɓino yimɓe wallitinooɓe lan. Saa'i ko mi tampuno, sabu ɓen no kadi mi accirayno ton piiji bus. Mais goonga ka meɗen, sa sonjike, a sonjike, a débrouillanto hoore maaɗa. Sa débrouillanike non hoore maaɗa, hannde kadi, e gooto waawata ma innude ko ɗum ɗo e ɗum ɗo duwaɗa waɗde quoi, on faami ka. Mais personnellement, si ɗa mari neene, neene maaɗa no wuuri, maa ɗum baabe maaɗa no wuuri, ɗa duwa accude piiji busu sabu ɓen ɗon. Wota waɗu comme si a mara neene, a mara baaba quoi. Piiji goo no ton ɗi duwaɗa accirde. Et puis, ɗon waawi waɗde waasere needi ka réseaux sociaux ɗon. Mais si hewti nokku goo no ton, kalmoɗen. Si hewti nokku goo no ton, acciren fii Alla e Nelaaɗo e wowti Annabiijo, maa ɗum acciren sabu mawɓe men ɓen, maa ɗum sabu familleji men wuuruɓe ɓen quoi, en fait, hay si neene men e baabe men wuura quoi. Mais disons-nous la vérité, parce que ɗon anndi, so yiɗe balɗe ɗo fof miɗo wolde fii Fatou Gnelloy. Na parce que de miɗo añi Fatou Gnelloy. Billahi mi aña Fatou Gnelloy. Mi wolna on une chose, Fatou Gnelloy ko jiwo labaaɗo. Billahi ko jiwo labaaɗo. Mais Fatou Gnelloy ko waasaneedijo, ko accanaaɗo en fait. Mais après témoignage ko mi heɓi kon fof e hoore o jiwo, mi faami hay biro makko accanta en fait. Ko jiwo waasuɗo needi ila ko woni paykun, ko jiwo waasuɗo needi tufa. Parce que wo ko tufa ɓe noddirayno mo ko wonno paykun. On faami hay biro makko accanta. So yii kadi miɗo woni en colère contre o ko parce que hannde o hewti ka woni ɗo. Et pourtant, mi ɓanniti mo binda, mi waajike mo haa mi ronki. O ƴettiri lan comme si ko mi ennemi makko. Mais mi felaama. Woɓɓe no jooɗinoo ka réseaux sociaux ɗo. Mi wolta innde maɓɓe en, parce que min ko jiidiraawo France ɓe noddirayno lan. Donc, Ndeki Kalaare Belgique. Min kadi ko ɗum ɗon mi noddirta mo. Kala anndutuɗo hoore makko ko ton o tawa. O waɗayno ɗo vidéo, o invita Fatou Gnelloy e miñan makko. Hay fii am ɓe wowli ton, ka o jiidiraawo France. Ko honɗon jokkondirɗam, hay Ousmane Gnelloy ko intervenunoo ɗon, ko honno inni Ousmane Gnelloy? Haa mi moni ɗo. O inni, e, a jooni kan an e jiidiraaɓe ɓen France, an e o jiidiraawo France, ko onon ɗiɗo jokkondiri. Awa min, si ko onon ɗiɗo jokkondiri, c'est pas la peine. Min o jiidiraawo France ko min. Min kun yummira on France ko min, mais min kun yummira on France mi yonay on. Parce que mi jooɗoto ɗo, on bonnay lan innde, jooɗoɗon ɗo, waɗon piiji kala ko faalɗon. Min, si mi yaltaali ɗo, mi défenda on, on jokkay mo faalaɗon. Gooto hoolotaako on hay e fus. Mi wonna on. Je suis l'avocate des femmes. Je suis l'avocate des femmes. Min sa acci lan ɗo a yehi a jokki kiikala bandire. A sikki ko nden ɗon ɓurma yiɗude. Nde wirtete. Nde wirtete aduna Allah on fof. A sikkude ko wonnooɓe ma jalande ɓen ko ɓen ɗo woni giɗo ma. Na ɓen ɗo wonnoo giɗo ma de. Ko ɗo ɓe pompi mo, ɓe pompi mo, ɓe pompi mo. Kay nde jiidiraare France jokkondirɗa e mum. Awa min ko on ɗon, c'est pas la peine. Min ñeeloy nodduno lan ɗo. Sa e o problème Belgique ko o gorko violuno jiwo makko. Mi wondiran e Allah. Ñeeloy noddi lan. Mi kupi taw. Tawi miɗo e direct. O noddi lan mi kupi. O noddi lan mi kupi. Après ɓay mi gayni direct o noddi lan. O inni sista. Min ni oui, o inni ko min ñeeloy. Min ni hay so ko an ñeeloy. Min ni min. Si mi kupima nde wootere laaɓi ɗiɗi. Min ni ta noddan. Min ni ta noddan. Habbota mi gayna mi noddita ma. O inni a, o inni ko min ñeeloy. O inni ok, y a pas de souci. O inni mais ko fii lanndagol ma fii o histoire ga. O inni ɓay mi nani gorko on no Lagine ga. O inni je vais m'en occuper. O inni mi prometti ma gorko on nangete. Min ni ok, y a pas de souci. Mais ɓay hare nde kiikalaare Belgique no suteni ɓe. No waɗani ɓe chantage, na e ɓe jokkondire santé beauté. O jenti nden ɗon. On faami? O jenti nden ɗon. Mi jooɗi mi fanki. Donc, o wallitino haa gorko on nanga Lagine ton. O walliti. Mais ɓay mi yii intervention makko on ka nden kiikalaare Belgique ɗon, mi faamaali hay e fus. On no wowlude fii am, inni, ah, minni c'est quoi ça? Minni min ñeeloy noddi lan, mi landaaki mo hay e fus, o teddini fii an kadi. O prometti lan, o waɗay tout possible fii no gorko on nangire. Minni, ok. Mi jaaja makko no inna, moi je suis pas d'accord, yo noddu on jiwo ɗon, yo noddu ɗum ɗon. Et puis, je sais pas, si ko ɓe inni, si ko min noddi ñeeloy maa ko on, min mi noddaali ñeeloy de. Min mi noddaali ñeeloy, hay on debbo mo moodi mum violuno joom mo andi ko min waɗi ɓe contact. Min mi noddaali ñeeloy de, miɗo mari kadi preuve ji ɗi mi noddaali ñeeloy. Ko ñeeloy noddi lan. Mais bref, mi andi ñeeloy no respecti lan malgré tout. Ko ɗum waɗi min mi wonaa d'accord ko ñeeloy woni kon ka kaso. Ko ɗum waɗi mi inni ko jaaja makko ukki mo e problème. Parce que no mi yiiri mo non de ñande mo intervena ka nden kiikalaare jooɗiinde Belgique ɗa ka page mum. E no mi yewtiri non privé, mi andi vraiment suka on, c'est que o détesta lan. Mais ɓay tun haray no gasara ɓe suusata nden kiikalaare ɗon. Parce que on ɗon hari no jiwndani ɓe, on ɗon hari no tawti ɓe, on ɗon hari no suteni ɓe e nder bêtiseji maɓɓe ɗin fof muɗum. Donc o ndaari o tawi yo yaw ka kan on ɗon. Fii wota ɓe haɓu, o ndaari o tawi min yo selan. Min ok, y a pas de souci. Mais malgré tout, mi fanki, min mi nodditaali mo, mi wowla ka hatti ɗon, ka ɓe intervene ɗon, ɓe wowli ɗon. Jaaja makko no inna, min mi nelaali ñeeloy de, min mi anndaano hare o nodda on jiwo ɗon. Ko ɗum min ni, mais qu'est-ce que je fais, mon Dieu? Qu'est-ce que je fais? Mais mi ndaari, mi tawi c'est pas grave. Mi felaali ɓe kamɓe. Mi anndi tun ko nde kiikalaare Belgique, ko ɓen, ko kanko puusi ɓe e hoore am. Maandite moƴƴa ko ɓe yaayno ka page makko ɓe intervena. Ko ɓe yaayno ka page, min naal de kiikalaare nden no añi UFDG. Miɗo faami kadi sa attaquama réseaux sociaux ɗo haa si hewti piiji goo no ton, saa'i goo seytaane foolete en fait. Seytaane foolete. On faami? Mais personnellement, mi faami o yiɗaa Faatu Ñeeloy. O yiɗaa Usmaani Ñeeloy. Parce que si ɗa yiɗi goɗɗo, hay si ko neene gooto ma, a puusataa mo e suga ɗin piiji. A jaɓataa waɗugol ɗin piiji. Mais ɓay Alpha Condé arrêtama jooni, o change camp, o arti l'autre côté, parce que ko hula reedujo, o suusa reedu few. Si min non kadi o suusa reedu, o suusa reedu. Saa'i ko Alpha Condé laamino la Guinée, ko ɓe wonduno e Ñeeloy to, tawi ɓen ɗon no mari pouvoir on. Mo sikki ko to woni sécurité makko. Jooni non Alpha Condé imminaama. Jooni mo anndi forcément sécurité makko on ko l'autre côté quoi. Parce que si ɓe nangi mo la Guinée, ɓe empêche gooto, empêchata gooto e nangu mo beebina mo haa yona quoi. O suusa reedu. Ça, je vous dis, hein. Worɓe forɓe ɓen fof, marɓe ɓen becce ni, ni, ni. Na huluɓe, e honno, na suusuɓe reedu de. Ko layifuɓe, ko yimɓe ɓe suusa reedu. On faami ka? Ça, ɓe mari non hunduko, mais ɓe suusa reedu. Je vous dis, je sais qu'est-ce que c'est. Miɗo anndi, mi yangodike e worɓe. Je les connais tous. Fanɗuɗo, njanɗuɗo, miɗo anndi ɓe, ɓe fof maɓɓe ko. On faami ka? Donc voilà, mi essayal ɓe non ɓe fof maɓɓe, mais miɗo anndi ɓe. Ça, je vous dis. Ko hunduko tun ɓe jogi, mais doole fus ɓe jogaaki, ko hula reeduɓe. On faami ka? Donc, ka sécurité maɓɓe woni wo, ko ɗon ɓe woni. Je vous dis, hein, ka sécurité maɓɓe woni wo. Donc, min nata RPG yoɓi mo kanko kiikalaare nde, mais Fatou Gnelloy yoɓi mo fii yo sutuni ɓe kamɓe. Je vous dis. Parce que je vais vous dire, ko mi yawno Belgique, mi noddi mo yo men yaw men yara kafe. Wondiran e Allah, Allah ko seede, himo anndi kan kadi si ko wowloo goonga. Himo anndi. Min no ma, min soutenen UFDG. Min hannde injustice on ko ko hoore leñol meɗen woni feƴƴude. Ɗum ka ka nder oto makko mi woodi. Min injustice on ka ka leñol meɗen woni feƴƴude. O inni lan, ah, min ko mi conseillata ma ya selu politique. Selu politique. Donc min ni, ah, min ni mi wawata parce que hannde o injustice ko woni feƴƴude ko hoore meɗen. Mais bref. O inni lan yo mi selu, kanko ko conseillata lan yo mi selu politique. Min ni awa, ok, mi fanki ɗon. Quelques jours après, mi yii mo, mi anndaa si ko Tunisie, ka ko Maroc, kanko e Fatou Ñeeloy ton. Min ni, ah, ok. Min ni mi faami quoi, en fait. Min ni mi faami. Min ni, mais c'est pas grave. Mo kala e choix muɗum e nder politique. Mo kala e choix mum e nder politique. Min mi empêchata gooto e naatu politique, parti politique, kala ko faala. Personnellement, ça ne me dérange absolument pas. Sika ka RPG, sika ka UFDG, kala ka ɓe wawata naatude, yo ɓe naatu ka ka ɓe yiɗi ɗon. Mais par contre, ka yimɓe ɓen warete ɗon, ka yimɓe ɓen ɓurete wareede ɗon. Min personnellement, habbela nani. Parce que Afrique ɓe anndaa l'heure, habbela mi waɗa mode avion. Comme ça, ɓe dérangeata la. On faami? Donc, je me suis dit, c'est pas grave ko choix makko. Donc, tout ça. Mais ko ɗon mi faami plan makko on, honno, o tawa, personnellement, mi wawata innude hari mo adhéri ka RPG. Mais miɗo anndi haray Fatou Ñeeloy no yoɓi mo fii yo souteni ɓe kamɓe. Parce que miɗo anndi o waɗata piiji ɗin gratuitement. O waɗata piiji ɗin gratuitement. Si ɓen arayno ñande o ñande ka page makko ɗo wowla ko faala o soutena ɓe ɗin piiji ɗon fof muɗum. Je sais que o waɗata piiji ɗin gratuitement. Ça, c'est sûr et certain. Ko intérêt makko kan kadi o jokki. Ka o heɓata goɗɗum wo wona ɗon. Ça, c'est sûr et certain. Mo waawi no wonde une fois ou deux fois no gasara. Mais kanko tigi o wowli, koko wowli kon kadi mi jokki fii muɗum. Ko inni o naatata e parti si ɓe yoɓaali mo. Miɗo anndi no RPG ɓe yoɓaali mo. Mais no gasara fii yo soutenu ɓe ɗa, haray ɓen ɗon ɓe yoɓii mo. Voilà. Ɓen ɗon haray ɓe yoɓii mo. Parce que ɓe wawata arde ka page makko ɓe wowla tout et n'importe quoi. Mais tagaaɗo yo anndu ko honɗum o faala ka aduna makko. Min mi wona contre gooto e maɓɓe, personnellement. Mais mi yiɗa naafiqiyaagal. Hannde yiɗa to, janngo yiɗa to. Quand tout va bien, yiɗa ɗon. Quand ça va mal, tu n'es pas là. C'est pas ça là. Si ɗa yiɗi goɗɗo, c'est pour le meilleur et pour le pire. C'est comme le mariage. C'est comme le mariage. Dewgal, c'est pour le meilleur et pour le pire. Innaaka ko saa'i ko moƴƴi tun, wonata ɗon. Saa'i si fuɗɗoto bonude tun, doga e jokka haaju maɗa quoi. On faami? Donc, soit yiɗa to, soit ala ton. Hannde ko mi innata Fatou Ñeelo heɓi problème, kanko e miña makko. Ila ɗum ɗon waɗi, ila Ousmane Ñeelo e soka. Est-ce que mo invitude ɓe ka page makko? Est-ce que ɓe arde ka page makko? Ko honɗum haɗi mo yo soutenu ɓe fii Allah e Nelaaɗo woti Annabiijo? Hay so change camp, hay so tawaama ka UFDG. Himo anndi ɗi élection ji ɗo foppo, saa'i ko Fatou Ñeelo e miña makko taweteno ka yimɓe men wareteno. Hiɓe souteni mo. Hiɓe encourage mo. Hiɓe woni contre UFDG. Hiɓe woni contre El Hadji Cellou Dalein. Hannde, Fatou Ñeelo e miña makko ɓe hewti ka ngayka janfa. Hannde ɓe hewti ka ngayka janfa. Hannde ko honto woni kanko? Yo yalto soutena ɓe. Yo yalto soutena ɓe. Woto waɗu naafiyaagal hannde imo to, janngo imo to. Si mo anndi kadi ko woni feƴƴude kon ɗo hannde, yo yalto wowla. Hara o waɗa naafiyaagal. Parce que mo innude ɗo, par exemple, mi annda honɗum, ñande o yalti wo explose. Haray woni trop tard. Gooto besoinaaki e maɗa. Justice on no ɗon, foppu no suti ko woni feƴƴude ko. Yimɓe ɓe yo ɓe yaw ka YouTube, vidéo ji Fatou Ñeelo ɗin e miña makko, foppu no ton. Yo ɓe yaw, yimɓe ɓen ɓe feeta, yimɓe ɓen naa ka kine woni yarirde. Yimɓe ɓen no suti ko feƴƴi kon. Depuis 3 ans, Fatou Ñeelo no harcelude honno El Hadji Cellou Dalein. 3 ans, kanko e miña makko, hiɓe yennude, ɓe yenna famille maɓɓe. Ɗum ɗon tun yoni ko soke. Ɗum ɗon tun yoni ko ɓe sokira mo. Ɗum ɗon tun c'est fini. O yalti o wowli goonga ka, o wowla goonga ka. Ko ñande woni trop tard, o habbike, o ndaari, o tawi ko honto goonga ka woniri, o yalta o jiwndana ɗon ka goonga ka woni ɗon. Ko ɗo leer ɗo yaltata. O leer ɗo, so yaltaali o leer ɗo, ko seke mo habbi anndugo si Fatou Ñeelo heɓay goonga, maa ɗum si Cellou Dalein heɓay goonga. Heɓoowo goonga o ko ɗon o yehirta. On faami? Comme ka élection ji, ka sécurité o woni wo ko ɗon o woniri, tout simplement. Donc ka goonga ka woni ɗon wo ko ɗon kadi o yarata. Ɗon hewta habbago. Si ɗa mari preuve ji, iɗa anndi ko woni wowde kon ko goonga maa ɗum ko fenaande, yaltin, tout simplement. Parce que, et puis, de toutes les façons, o waawata yaltude ɗo kadi contre Fatou Gnelloy. O waawata yaltude kadi contre UFDG. Parce que fii on non, ko kanko suteni Fatou Gnelloy kadi e nder ɗin bêtiseji makko fof. Ko kanko suteni mo. Jooni menen a woɗɗintinii men Fatou Gnelloy. A inni ko menen woni bonɓe ɓen, menen men duwaaka jokkondireede. Menen ko menen woni ayɓe ɓen fof muɗum. Men accepti ko Alla non woɗɗintini men e Fatou Gnelloy. Min personnellement, Allahu lanɗo no yiɗi lan ma miijite une chose. Miijite une chose. Ko honno woniri Alla no yiɗi lan? Fatou Gnelloy hari mi invitayno mo hay ka page an ɗo. Mi ajoutuno mo hay ka page an. On faami? Mi waɗidayno débat ji e makko haa o gorko fuɗɗi mo pompude contre am min ta yawɗa, ta yawɗa kun jiidiran France nde yummiraare France ma ɗum ɗo, ɗum ɗo ko mi bonɗo, ko mi ñanneejo, ko mi sisele comme ça. Toutes les choses quoi en fait. Ko mi sisele comme ça. Fatou Gnelloy jenti mo yeyri ton. Ɗon anndi ko Alla woɗɗintini lan min e Fatou Gnelloy. Parce que hannde si lan welduno e Fatou Gnelloy, ɗon anndi mi défendayno Fatou Gnelloy. Parce que min mi yiɗaa trahison. Min mi weldataa e goɗɗo mi trahisa mo. Mi wondiran e Alla. Si lan welduno haa hannde ɗo ni min e Fatou Gnelloy, mi hoolotono ko wonnoo la yewtude kon. J'allais me laisser manipuler en fait. Mais ko Allahu lanɗo woɗɗintini la e Fatou Gnelloy fii yo mi yi'anan gite an ɗen goonga kan. Ko Allahu lanɗo on holli lan goonga kan. Parce que min mi waawataa trahirde goɗɗo. Jooni non o yi'i ɓen wonnooɓe mo jalande on saa'i ɗon. Fatou Gnelloy. Ɓen wonnooɓe ma jalande on saa'i ɗon invita ma ka page maɓɓe an e miñan ma yo on aru intervenir wowlon ko wowluɗon wo. Anndi ko ɓen ɗon wonnoo ennemiiɓe ma ɓen? Ko ɓen ɗon wonnoo ennemiiɓe ma ɓen. Est-ce que hannde ɓen ɗon no wallude ma? Est-ce que hannde ɓen ɗon, mi sikki hay an e ɓen on fotta hannde. Mi sikki. Jooni non si ɓe yiɗu ma réellement, yo ɓe yaltu ɓe défenda ma. Jooni ɓe yaw ɓe yaltina miñan ma. Jooni ɓe yalta hara ɓe waɗa naafiyaaga. Hannde iɓe to, parce que hannde ɓe adhéri e parti. Ko honɗum haɗunooɓe yo ɓe adhéru ka RPG? Parce que ka UFDG ɓe yoɓaaka hannde. Ɓe yoɓaaka de. Tu te fais avoir, ma chérie. Tu te fais baiser. C'est que a wallinaama e bureau, mais ka Facebook kadi a wallinaama. Ça fait deux côtés. Donc hannde ko ɓiɓɓe ɗiɗo wonɗaa heɓude. Ma ɗum triplé ɓe, ko ɗum wonɗaa heɓude. A faami ka? Hannde ko ɗum ɓiɓɓe ɓen ka bureau e ɓiɓɓe ɓen ka Facebook ɗo. Nokkeeli ɗin fof. Tu te fais avoir. Ɗo anndi kono mi woni wowlude ɗum ɗo fof mun ko parce que min miɗo sutino piiji ɗi, miɗo anndi ko fenaande jokkuɗon. Miɗo anndi ko naafiyaaga jokkuɗon. Miɗo anndi ko manipulation jokkuɗon. Miɗo anndi an Fatou Gnelloy, tu te faisais avoir. Hiɗa anndi ɗum ka? Au début, tu n'avais pas confiance en lui. Hare a hoolanooki mo ka. Mais fur et à mesure no yewtirɗon non, hooloriɗaa mo non seeɗa, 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 seeɗa. Sikkuɗaa ko min woni ennemi ma. Min, sa yii min mi ɓadike ma, ko fii wata naato e erreur. Parce que mi yiɗaa pullo Fuuta ko naatata e erreur. Min mi mankira fus ko aduna an. Min mi mankira amiiɓe de, miɗo mari amiiɓe Donga, Porto e Ɓale, miɗo jogii. Miɗo mari famille, miɗo mari yimɓe bus yiɗuɓe lan, connaissance bus yiɗuɓe lan. Mais sa yi'ii min mi yewtidi e ma, mi wondiran e Alla na intérêt mi jokki. Hari ko fii tout simplement ka Guinéenjo, ko mi Guinéen ka pullo. C'était vraiment dommage hannde ya hewtu ka hewtuɗaa ɗon. Ko ɗum ɗon mi faalano évitude, a évitaali. Hannde a yii ko feƴƴi kon. Est-ce que hannde ɓe wonnooɓe ma invitude fof ka page mum? Ɓe ɓe wonnoɗaa yoɓude mbuuɗi. Tu te rappelles? Ko ƴawnoɗaa ka hôtel? Ɗa distribuer mbuuɗi nokkeeɗe ɗe fof, yoɓa yimɓe, yo ɓe yennu leñol maa ngol. Tu te rappelles de ça? Parce que min mi yejjitaali hen. On saa'i ɗo ari miɗo suti, mi no muusude lan, parce que ɗum ɗon fof ko contre leñol maa ngol wonnoɗaa e mum. Yimɓe no wareede à gauche, à droite. Si lan waawno uddutude cerveau ma on naada goonga kan nder ton, mi waɗayno. Si lan waawno uddutude ɓernde ma nden on saa'i ɗo, itta ko boni ko fof muɗum ka ɓernde ma, naada ko moƴƴi kon ka ɓernde ma, mi waɗayno fii wota hewtu hannde ka hewtuɗaa ɗon. Mi a jentaaki. A waɗii ko faalaɗaa kon. A waɗii ko faalaɗaa kon. Hannde a yi'anii gite maa ɗen. Hannde, ɓe wonnooɓe ma soutenude fof, ko ɗon mi faalaa hewtude. Ɓe wonnooɓe ma soutenude fof ka page mum. Hannde ko hombo dartii fii maaɗa? Hannde ko hombo woni uddutude page mum on, inna Fatou Gnelloy aru intervenant? Hannde ko honɗum ɓe won ma waɗande? Ɓe hannde puusuɓe ma fof haa mi ñamma soka. Hannde ko honɗum ɓe wonma waɗande? Parce que an kadi a fokkiti ka kaso. Gooto dartantaako ma. Gooto dartantaako ma. Et puis mi wowlana El Hadji Cellou Dalein, Hajja Halimatu en. O plainte ɗo, famille mon on fof, o plainte ɗo, yaha jusqu'au bout. Son yahaali jusqu'au bout, internet fof daroto contre moɗon. Haray c'est fini. Hakkunde ñi Allah, woton hersin men de, woton hersin gooto ka réseaux sociaux ɗo. C'est que ɗon anndi, ça allait trop loin. Piiji ɗin woɗɗitike, o abuse trop. Tawi fof ke o hewta ɗo, Allah o lanɗo holla mo ko erreur o jokki. Yimɓe ɓe o jokki ɓen, na yimɓe yiɗuɓe mo, ko ɓen ɗo woni ennemi ɓe makko ɓen. Mais fii ndu muraandu ɗo hattu ɗo, il faut que Fatou Gnelloy e juge e soke. So jugeaka o soke, goɗɗo goo yaltitoya e ɓaawo ton. Si ça ne s'arrête pas sur Fatou Gnelloy, il y aura d'autres femmes qui vont sortir derrière, qui vont faire exactement la même chose sur les autres personnalités de la Guinée. Il faut que ça arrête sur Fatou Gnelloy. El Hadji Cellou Dalein, hannde on heɓi innde. Hannde on heɓi pouvoir. Hannde Soso, Maninka, Forestier, Pullo, hannde Guinéen fop. On faami? Landuma Jaakanke fop hannde no wonani on. Hannde fop no iwtiri ɓaawo mon, parce que aduna Allah fop yi'i goonga kan. Fop no suti goonga kan. On tooñira fii Allah e Nelaaɗo e woti Annabiijo. Miɗo anndi na onon poursuivre mo justice. Miɗo anndi ko famille mon on. Mais trop c'est trop, o muññike haa on feeti. Hannde pardon ko wona landeede kon son accepti ɗum ɗon. Ko internet fof daroto contre moɗon. Heɓata gooto ko jiwdana on réseaux sociaux. Min personnellement, carte UFDG, mi aray ɗo mi waɗa live, mi seekira mo ni. Mi kupira mo ni. Mi wolta fii moɗon aduna e laakara. Il faut que hatta e hoore oɗo. Miɗo anndi kadi féministe jo gooto darotaako jiwdana mo. Féministe jo gooto darotaako jiwdana mo. Ça, je vous dis, gooto darotaako. Miɗo préféré yo ɓe soku mo ɓe yaltina miñan makko. Miɗo préféré yon pardonne miñan makko ɓuri yon pardonne mo kanko. Parce que ko kanko woni sabu haa miñan makko soka. Kanko woni sabu haa miñan makko soka. Ah, mi wonna on une chose. Ngal naafiyaagal ngal jokkuɗen réseaux sociaux en accay ngal. Ko intérêt men jokkuɗen ka live ji meɗen. Ko intérêt men jokkuɗen ka page ji men. Iɗen duwa accude ngal naafiyaagal. Mais mi wonana on une chose kadi. Kala jokkondirɗo e gorko Belgique, e nde kiikalaare Belgique, ko kataaji tun wonanta mo. Ndaare yimɓe iwtirɓe ɓen foppu ɓaawo makko no rondi problème à gauche à droite. Yimɓe jiwdanɓe mo ɓen foppu no rondi problème ji hannde. Ndaare. Ok? C'est que ko mboddi laaɓundi kaka nder leydi o yahanta on tigi. Kaka nder leydi, ça je le dis. O anndi ñande, plusieurs fois o ɗaɓɓitii lan ɗo, haa hannde min mi ɗaɓɓitaali mo. Mais ko mi habbotoo ɗo kaka fin, wo film kaka fin. Film kaka fin. Hay kanko min mi añaa mo de, personnellement e kanko, mais jikku makko ngun mi yiɗaa few. Jikku makko ngun mi yiɗaa. Min mi añataa gooto hay ɓurɗo bonde on e nder o aduna Allah mi añataa. Ɓurɗo lan janfaade on e nder o aduna Allah mi añataa mo. Mi wondiran e Allah. Ko ɗum waɗi, min Allah no laɓɓini fiyan. Si mi huɗii ma jooni Marseille. Si mi huɗii ma jooni Marseille, billahi wallahi tallahi. Si mi huɗii ma Marseille. Ƴiiƴan ɗan ko ƴiiƴan waliw. On faami ka? Ko ƴiiƴan waliw. Si mi huɗii ma tun Marseille, jaaboto kadi. Kala ko mi yaltini ka hunnduko, ko ɗum hay yimɓe am ɓe inata, ɓe ina he ombu hunnduko maa kon. Parce que ɗa anndi kala ko yaltinɗaa ko hunnduko maa ko ɗum ka. Miɗo ɓuri karamokoojo. Miɗo ɓuri. O gorko ɗo non, kala ndaare réseaux sociaux fof ila fuɗɗi. Kala iwtirɗo ɓaawo makko ɓuttinaali. Ɓuttinaali few. Alaa iwtirɗo ɓaawo makko mo heɓaali problème e réseaux sociaux. Groupe makko on fof heɓi problème. Iɗen suti. Awa Fatou Gnelloy, batti iwnoɗaa ɓaawo am min. Batti selunoɗaa la min kun yummira en France. Batti selunoɗaa la jokkuɗaa kiikala wingi Belgique. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, a yii hannde ka fewndiɗaa ɗon ka. No gasa sa jokkuno la, min mi éviteteno ɗi piiji ɗo. Parce que min mi jaɓataano ya waɗu ɗi piiji ɗo. Personnellement, ko mi boni wo ko mi boni. Mi jaɓataano ya waɗu ɗi piiji ɗo. Mais mo tooñiri lan fii Allah e Nelaaɗo hettay. Et puis, je vais te dire, a tooñiri El Hadji Cellou Dalein fii Allah e Nelaaɗo e woti Annabiijo fii bonnugo carrière maɓɓe. Ɓe waɗi duwaaji. Ɓe waɗi duwaaji. A yii ka? Fulɓe Fuuta ɓen fof darii waɗi sadakaaji, du'aaji. Kala wonɗo ɓe tooñude, tooñira ɓe hoore fenaande, yo Alla jonnutu on tigi. Alla jonniti Alpha Condé, Alla jonnitii ma. Hannde bu'eeji Alpha Condé ɗin fof e équipe makko on, fof ko an rondi. Ko an rondi cabinet makko on. Ko sikkunoɗaa Colonel Mamadi Doumbouya o araytaama, ndaari no weltoriɗaa. Ndaari nden ñande no weltoriɗaa, ɗa sikkude ko goonga o araytaama. Kono waawataa innude hannde yiɗa wonani Colonel Mamadi Doumbouya. Habbe mi ɗaɓɓita on vidéo. Habbe lan, parce que mi yi'i mo e page goo. Habbe lan. On vidéo. Comment tu étais contente? Tu pensais qu'on a arrêté Colonel Mamadi Doumbouya? Adde cœurji ɗin, parce que no kupude mi anndaa ko ɓe, ɗon anndi ɓe signala e vidéo on ka. Oh, to noddan lan, fii Alla. To noddan lan, nani? Comment elle était contente. Elle pensait qu'on a arrêté Colonel Mamadi Doumbouya. Habbe lan, nani? Allô? Allô? Je suis en direct là. Arrête de forcer l'appel, s'il te plaît. Puis ɓe nodda, comment ça va? Eh oui, habbe mi yimana mo, nani, habbe lan. Awa hannde an kadi tour ma hewti. Wona hannde no woduno, ala, wona hannde no woduno, ala, wona hannde no woduno, ala, wona hannde no woduno, ala. E, habbe lan mi amana mo kan kadi. Mo sikkude are Colonel Mamadi Doumbouya araytaama. Wona hannde no woduno, ala, wona hannde no woduno, ala, wona hannde no woduno, ala, wona hannde no woduno, wona hannde no woduno, wee! Ha? Wona hannde no woduno, an kadi. Wona hannde no woduno, an kadi. Honto ni plainte ma on? Honto ni plainte ma on? Wona hannde no woduno, an kadi tour ma on hewti. An kadi tour ma on hewti. Wona hannde no woduno, ala. Wona hannde no woduno, ala. Wona hannde no woduno. A sikkude ari ɓe arrêti Colonel Mamadi Doumbouya, Alpha Condé libérama. Ko ɗum sikkunoɗa? Et pensez qu'on a arrêté Colonel Mamadi Doumbouya. Ah oui, ils sont où les combattants? Ils sont sur leur place là-bas. Ok, ina min de. Et vous êtes où? Ah oui, les patriotes sont dans les toilettes aujourd'hui. Fafi Jeeloy hannde jaka hewtayno. Hannde jaka hewtayno. Ko uddita hunduko maa ko inna reedi fattu galaga. A avorti, a itti wonkin, jaka hannde hewtayno, jaka hannde no woodunoo. Après avoir insulté les parents des autres, les enfants des autres, les traités de bâtards. Hein? Donc hannde hewtayno ne? Ko hannde mi gaynidata e maaɗa. Hannde. Jaka hannde hewtayno ɓe wonnooɓe ma jiwndande foppu ka paaji mum. Jaka hannde hewtayno ko ɓe selayno ma. Ɓe acca ma ɗon, ɓe acca parti ma on ɗon, ɓe yaha ɓe adhérا e parti goo kadi. Hin? Ɓe sela ma kadi. Jooni ɓe habbi ndaarugo, si ɗa mari goonga ma ɗum, si ko ɓe to mari goonga, ɓe yaha ɓe jiwndana ka goonga ka woni ɗon. Ɓen na kamɓe iɓe annduno, iɓe jogii preuve ji ɗin fop. Ko leer ɗo, kala jogiiɗo goonga kan, kala jogiiɗo preuve ji ɗin, ko leer ɗo. Ado en anndude ko hombo e maɓɓe mari goonga. Na habba goo haa annda ko hombo e maɓɓe mari goonga, yalta inna, "E, miɗo annduno, hino ɗo preuve ji ɗin." Heɓa indice. Ɓe sikkude ɓe ƴoƴi, ɓe ƴoƴa. Ko ndaarugol si ɓe heɓay indice. Annda, a, est-ce que goonga kan ko to woniri, ka ko to woniri? Soit iɗa adhérer ka UFDG, soit a adhéra. Soit iɗa anndi goonga kan, soit a anndaa goonga kan. Mais taaru faamen kinoɗaa ɗa anndi goonga kan, alors que a anndaa goonga kan. Non. Mais miɗo anndi no imo anndi goonga kan. Parce que hannde si Ousmane Gnelloy no e kaso, c'est pas pour rien. Ko kamɓe fof soki mo anndi goonga ko ɓeynata kon. Wo ton pire ennemi n'est jamais loin de toi. Ton pire ennemi n'est jamais loin de toi. Awa ɓe ɓadinooɓe Faatu Ñeeloy fof e miñan makko, wonnooɓe mo invitude ka page mum. On faami? Ko ɓen ɗo wonnoo pire ennemi ɓe makko ɓen. Ko ɓen kellani mo. Ko ɓen jonni mo valeur. Ko ɓen encourage mo. Ko ɓen waɗi fof mo ɗo. No men jonnay mo valeur, ɓay ko ɗum o faala. Men jonnay mo de. Men wowlay innde makko nden. Kanko ko honno waɗi o wowli innde Elhadji Sellu nden ɗon? Haa o naadi hoore makko ko yaltata. Ka, bien sûr, men wowlata innde makko nden ɗo, haa men naada hoore amen ka men yaltata menen. Mais men wowla innde makko nden, parce que ko Guinéenjo avant tout, ko ɗum o faala ka. Men wowla innde makko nden. Wowla innde makko nden, ça c'est pas un souci. Wowla innde makko nden. Combien de fois muññiɗen ɗo en wowlaali innde makko nden? Ɓe wonnooɓe mo jiwndande fop e nder groupaaji, ka paaji maɓɓe. Honto wonɗon hannde? He, onon Sénégal, ɗon sonjilan de. Habbe mi waɗa mode avion, parce que mi ɗon sonjila. On waɗa wowrude ɓaawo Aïssa Santé Beauté. C'est pas possible. Onon jiwndanɓe ɓen Faatu Ñeeloy fof, ukki mo e nder ɗi erreur. Ɗon doit comparaître ka justice. Ça, je vous dis, hein. Billahi, parce que on waawata ukkude goɗɗo, jiwnanon goɗɗo e nder bêtiseji. Jooɗoɗon kadi fankon accidon mo e problèmeji makko ɗi. Mi faala juste innude, nde kiikalaare Belgique, a yaltay jiwnana Faatu Ñeeloy, a yaltay soofa miña makko, yalta, men annda vraiment ɗa mari force. Men annda yimɓe ɓen no jenti ma, men annda vraiment ɗa mari force, a yaltay jiwnana mo, jiwnana miñan makko. Parce que nga naafiyaaga men jaɓata. Say ko yimɓe men ɓen warete no hari ɗa wonani mo. Kanko imo woni contre ɓen ɗon, imo dénoncude ɓen ɗon. An yiɗa suteni mo on say ɗon, ɗa darani leñol ma ngo fof, yiɗa wallitaade mo he minimisugol leñol ma ngo. Aybina fii Elhadji Sellu Dalen, aybina fii leñol ma ngo fof muɗum. Aybina fii Hajja Halimatu. Hannde ka ye wawata yawde ko Hajja Halimatu en waɗida e makko fête. Fijida e makko. Concentroɗa ka e filmugol ɓe ɗon. Mi sikki ay on nden ñande ɓe falnoma e beebinde. Nden ñande mi sikki jiwo goo falnoma e beebinde. On remarque moƴƴa vidéo nden ñande. Ko ɓay tun Hajja Halimatu e Elhadji Sellu Dalen ko yimɓe moƴƴuɓe, personnellement. Ko yimɓe moƴƴuɓe. Awa hannde hewti, min kun jiidira on France, kun yummira on France, ko min woni on jaabaade. Mi tewi pas. Mi tewi pas. So on ukki kam, mi lootay on bimbi e kiikiiɗe kadi. Bimbi e kiikiiɗe kadi. Mi ittira on kooƴe. Mi ñaama on midi, mi hirtoro on kiikiiɗe kadi. Mi ƴettira on dessert ɗo, mi yawde mi waalo. Parce que ko waɗɗon kon naa ko moƴƴi. Si ɗa yiɗi goɗɗo a soutenata mo e bêtise. Si ɗa yiɗi goɗɗo a naadata mo e erreurji. Si ɗa yiɗi goɗɗo a naadata mo e erreurji, ko waɗɗon kon. On yii ka, on saa'i ɗon hari hiɗo welti. Hiɗo welti, hiɗo welti, hiɗo welti. On saa'i ɗon. Hiɗon waɗa débatji bimbi e kiikiiɗe, 1 heure, 2 heures. Ɗa invita Fatou Ñeeloy, ɗa invita Ousmane Ñeeloy. Ɓe ara ɓe wowla kala ko ɓe faala. Intervenant ɓe ɓen fof ka UFDG, ɓe wowlanno on goonga kam. Ɓe essayno waajagol on fof mooɗon nanaali. Ɓe essayno waajagol on fof mooɗon nanaali. Tawi ɗon excité trop contre UFDG. Hiɗon excité trop. Ɓay non Pullo Fuuta ko yejjitoowo vite. Pullo Fuuta ko naafi yejjitoowo vite. Ɗum ɗon ɓe yejjitay ɗin piiji ɗon fof. A mi wonna on une chose. Na mero hannde UFDG no ronki laamago. Parce que fiyo no n'importe qui ay ennemi ɓe naata e nder ton faaminkino no yiɗi ɓe. Faaminkino no yiɗi ɓe. Sinon, min personnellement, UFDG ɓe yenni lan ka page jiyan ɗo. Buy e maɓɓe yenni lan, mais mi añiraali ɓe sabu ko ɓe yenni lan kon. Parce que fii honno, je me suis toujours dit ko kamɓe woni victime e nder ndi leydi. Je comprends aussi on saa'i ɗo, il faut pariɗe en colère. Il faut pariɗe moni. Min personnellement, hari miɗo moni. Parce que ko enen ɓurno wonde victime, hari fof no woni nerveux. Hari fof no moni. Ɓernde gooto waalanooki, fof no sonka gauche à droite, no yennindira nokkeeli ɗin fof. Mais il faut comprendre la situation. Ɗen duwano faamde situation mo wonno ɗon e muuɗum on saa'i ɗon. Hari en fof ko en victime, en fof ɗen huli. En fof ɗen huli, ɓerndeeji men waalaaki, en fof ɗen woni nerveux. C'est que hiɗen monani mo kala, en fof ɗen moni, ɗen yennira à gauche à droite, hiɗen monandiri à gauche à droite. Parce que c'est que on saa'i ɗon ɓerndeeji men ɗin fof no jiiɓondiri on saa'i ɗon. C'est tout à fait normal. Parce que en fof hari hiɗen woni victime on saa'i ɗon. C'est tout à fait normal. On faami? Mais an, ko saa'i ko leñol maa ngol, yimɓe maa ɓen heɓuno satteende, ɓurno heɓde satteende. An ko on saa'i ɗon añata yimɓe ma ɓen. Ñande woni tout va bien ɓe jonnitaama goonga. Ko ɗon arata inna an ɗa yiɗi yimɓe ma ɓen. Holla ɗa yiɗi yimɓe ma ɓen. Non, non, non. Leñol ma ngo no wa'iri wa mariage ma on. C'est pour le meilleur et pour le pire. Soit ko ƴiiƴam maɓɓe jogiɗaa, soit naa ƴiiƴam maɓɓe jogiɗaa. Soit hiɗa wonani ɓe, soit a wonanaa ɓe. Soit ɗa yiɗi ɓe, soit a yiɗaa ɓe few. Soit a jiwndanay ɓe, soit a jiwndantaa ɓe. Soit ɗa marani ɓe yurmeende, soit a maranaa ɓe yurmeende. Si ɗa marani ɓe yurmeende, ɗa marani ɓe giggol, ɗa waawi sacrifiade fii maaɗa, fii maɓɓe. Parce que ko leñol ma iwata ko ƴiiƴam ma, iwata ko wonki ma, iwata ko iwdi ma, ko racine ma on non. Quoi qui arrive dans la vie, ko leñol men ngo, min miɗo wondi e Porto, mais personnellement mi waawata wuurde ɓaawo leñol an ngo. Moodi an tigi no anndi. Mi waawata hannde miɗo wondi e moodi an, mais leñol an ngo ko leñol an ngo, mais onon worɓe ɓen, mi daranto on ɗo bimbi e kikiɗe, en beebondira bimbi e kikiɗe, mais ça ne veut pas dire que je ne vous aime pas. Kala mo mi waawi wallude hannde ka yaasi, mi wallay. Mi wallay, mais goonga kan kadi mi wowlanay on. Onon mi añaa on, mais jikku mon on mi yiɗaa few. Ça, je vous dis, woni hay hombo tigi de. Jikkuji mon kaanuɗi ɗin ko maltraitotoo rewɓe mon ɓe mi yiɗaa. Tant que ɗon continue maltraitugol rewɓe mon ɓe mi daranto. C'est que ko gorko on duwa heɓude yurmeende. Ko onon worɓe ɓen duwa muññaade ɓuri men menen rewɓe ɓen. Par exemple, gorko goo no noddi lan, ɗo inni lan, "Eh, sista, onni o leerɗo ɓeyngu an ko sowiiɗo. Onni min e makko men fotta, men sonkay bimbi e kikiɗe." Min ni, "Mon frère, min tigi si mi ƴetti reedu, moodi an faalete déménage go. Min tigi mi innay moodi an hootu ka mawɓe ma ɓe hoɗira ton, parce que chambre ma on haanino ton. Min tigi mi faalete raɗagol ɗo moodi an. Moodi an ɗo si o jooɗike ɗo, mi innay taw o jooɗo binde an. So yehi ka chambre, mi yaana mo kadi mi inna a dogii lan. O ara kadi o jooɗo binde ɗo, mi inna a jooɗotaako. O yaha kadi ka chambre, mi yaana mo kadi. Mi inna a dogii lan, a du'aaka dogude ɓeyngu ma." O tawa hannde kadi o anndaa ko on ɗo waɗata. Ko hormone ji ɗin woni waɗde ɗum, men tewotaako. Menen tigi meɗen ronki supportugol hoore amen. Debbo no metti fii, surtout si ɗo men wuppude. Si ɗo men wuppude. Hin? Haray meɗen woni nerveuse trop, menen debbo meɗen metti fii. Donc gorko ko muññiiɗo. Sa muññaaki dewgal ma nga moƴƴata. Sa muññaaki foyer ma o moƴƴata few. Awa Hajja Halimatu ko muññiiɓe. Hajja Halimatu, rewɓe Gineeɓe ɓen fof no duwa ƴettude exemple e hoore Hajja Halimatu. Enen rewɓe fulɓe ɓen, mi wowlana on une chose. Personnellement, miɗo jiwdande on moƴƴa, mais hannde kadi mi jiwdanta debbo pullo e hoore fenaande. Hannde kadi, debbo jooɗiiɗo no wirtude gorko réseaux sociaux maa ɗum nokkeeli ɗin fof. Hara o wullitaaki ka famille makko, un. O noddaali association ji ɗin, maa ɗum o nodda féministe ɓe ɓen. O yaha ka justice, o ƴetta avocat, o yaha ka justice. O ari a huɓɓini téléphone ma, a waɗi live, a yaltini histoire ko feƴƴi ko hakkunde ma an e kele ma, maa ɗum moodi ma, maa ɗum gorko hombo tigi de. Si la jiwndana ma ko mi ɓii fattu, mi jiwndataa few. On fuɗɗorto tawo par sariyaaji ɗin. Par sariyaaji ɗin. Leydi Porto ɗo, si ɓe mari problème, ka gendarmerie direct ɓe yahata. Ko famille maɓɓe on tawa ɓe yewtata, après ɓe yaha non ka gendarmerie, après non ɓe ƴetta avocat, ɓe yaha non ka tribunal. C'est comme ça qu'on fait les choses. Mais immago daro, wirta debbo, mi ronki ko innde rewɓe fulɓe ɓen wirtetee kon. On faami? En yi'ii Nafisatu Diallo. En yi'ii honno o jiwo wondunooɗo honno e Mama Sista. En yi'ii mi dartino fii on jiwo ɗon kadi. En yi'ii hannde Aysatu. En yi'ii hannde Faatu Ñeeloy ko woni waɗde kon. Awa ɗum ɗo hannde kadi mi toŋaa mi hirsu. Mi toŋaa mi hirsu. Mi jiwndantaa hannde kadi debbo hay e gooto e hoore ɗi piiji ɗo. So on wirtii hoore mon, on débrouillanto hoore mooɗon. Haray ko familleji mon ɗin won ɗon hirsinde. So on waɗi haa familleji mon ɗi liilaama réseaux sociaux, on débrouillanto kadi hoore mon. On faami ka? Sa ndaari a tawi o gorko ɗo mo faalama violude, mo faalama forsude ka danki, dogu mo. Dogu mo. Mais an baabe ma nela ma plusieurs fois e naata ka bureau on ɗon. C'est que an tigi ɗa yiɗi ko gorko won ma waɗde kon quoi. Ɗa yiɗi. Awa ɗo Faatu Ñeeloy. So raison. Adekerji ɗin parce que raison sino. Soit imo reedani nde kikelaare Belgique. Ça, c'est un. Soit imo reedani Damaro. Ça, c'est deux. Soit mo reedani ministre ɓe ɓen ka RPG. Maa ɗum o reedani Alpha Condé. Mais Cellou Dalein o reedanaa mo few. O ƴettanaali mo reedu haa hannde. Kanko tigi mo anndi ko fenaande. Si ko goonga nun kadi, o wowlataano no wowliri ɗoo nii. Naani o wowlirayno situation, o yahayno ka mawɓe ɓen. Mais hay mawɓe ɓen hannde o yenni, onon mawɓe Fuuta Jaloo ɓen. Woto on ƴettu o affaire on ɗo ɗon. Parce que o jiwo ko ƴoƴuɗo haa maayi. Ko ƴoƴuɗo, ko manipulatrice jo moolanaaɗo, ko aadenjo seytaneejo. Hannde ko woni waɗde ɗoo kon, o ara o nodda mawɓe Fuuta ɓe yo ɓe jeejana mo El Hadji Cellou Dalein. Jeejon ɗum waalon, waalo honno? Affaire on waalo, El Hadji Cellou Dalein yaafo, affaire on waalo. Ɗon anndi kon no o waɗoyta ɗoo ici 2 ans, maa ɗum 5 ans, ñande élection ji ɗin fuɗɗiti ɗoo wo. Ko nden ñande o yaltata, o bombarda, o bombarda, o bombarda, o bombarda haa yona contre El Hadji Cellou Dalein. On faami? Hannde ka o ukki ɗoo hoore makko nambara. Ko ɗoo duwa ɗon accude sariya on ñaawa. Parce que enen ko woni wo muñño, muñño, muñño yandi e muññoto haa muncitoɗen, muññoɗen haa ɓe muncita en. Awa muññaande, hono muñal hay e fusu alaa ɗon. Muñal mon ngal on gardanay ɗum ɗon hoore mooɗon. Woodi yimɓe tampuɓe ton waɗuɓe on ko boni, on muññanto ɓen ɗon. Mais o jiwo ɗoo, so muññanike mo, annde haray ko diable on en personne muññani ɗon. Seke o leer ɗoo, o ari o ukki conndi, wo ko blague ka, wo ko buzz ka. Goɗɗo no waawi waɗi utilise de wona El Hadji Cellou Dalein waɗa buzz. Awa o buzz makko ɗoo e lanno fii makko. O heɓi buzz mo o faalanoo. Aduna Allah on fof wowli fii makko. E hatto e makko kadi. Juɓɓen beteeji maɓɓe ɗi e hatto e makko. Onon mawɓe Fuuta Jaloo ɓen. Kala jooɗiiɗo waɗi réunion ɗoo, inni no muññanaade o jiwo ɗoo, kono men daranto réseaux sociaux. Ça, c'est un. Deuxièmement, si El Hadji Cellou Dalein, famille maɓɓe jooɗike ɗo, ɓe inni ɓe muññanto o jiwo ɗoo, ɓe accaali sariya on rewa. Parce que ko fii ɗum ɓe woni luttude. Ko fii injustice ɓe woni luttude. Woni debbo, woni gorko, kala waɗɗo injustice, fuɗɗori e maɓɓe, fuɗɗori hombo tigi de. Wota ɓe jaɓo. Si ɓe accii ɗi piiji ɗoo rewa e hoore maɓɓe, c'est que ɓe accii ɗi piiji ɗoo e rewa e hoore Guinée en fop. On doit pas accepter ça. Hiɗen waawi luttude contre politicien jo kala mo faalaɗen. Mais na suga ɗi piiji ɗoo, innaaka luttugol contre opposant jo maa ɗum politicien jo, ko yennugol mo, yenna mawɓe makko, yenna village makko fof, yenna honno laamiiɓe ɓe e nder Fuuta Jaloo fof muɗum. Non, ko siɗɗo men on ñaa duwaɗen fuɗɗoraade. Parce que tant que en waawataa yaafanaade siɗɗo men on, inne en yaafantaako goɗɗo goo. Ko e hoore siɗɗo men on duwaɗen hollude sariya on. Ko e hoore siɗɗo men on. On faami? Ko e hoore siɗɗo men on duwaɗen hollude sariya on. Hoore ɓiɗɗo men on. Min ko hoore ɓiɓɓe am ɓen ɗoo mi fuɗɗotoo hollude. Règle aduna on, respect aduna on. Ɓiɓɓe am ɓen ɗoo mi innata, ah, par exemple, ko feƴƴata kon ka suudu ga, piiji ko feƴƴata kon ɗoo, duwaaka feƴƴude ka yaasi. Maa ɗum mi inna ɓe piiji goo no toon, ɗi duwaaka feƴƴude ka yaasi. Par exemple, goreeɓe maa ɓe, a duwaaka ɓe yennude, a duwaaka ɓe piide, hay si ɓe piima, a duwaaka yottaade. Parce que no woodi règle ji duwaaɗi respecteede, maîtresse ɓe ɓen no ɗon, directrice on no ɗon. Ko e hoore ɓen ɗon duwaɗa yawde wullitagol une fois, deux fois. Après, ara wullitoɗaa e hoore am, parce que ko feƴƴata kon ka lekkol on saa'i ɗon, haray ko an tun woni to, min mi alaa to. Ara non wullitoɗaa e hoore am, mi yewtida e baabe maaɗa. Si men ndaari men tawi maîtresse jon, directrice jon, ɓe waawaali régulgol problème on ka lekkol. Min mi yaha mi yiida e maîtresse jon, e directrice jon, min lanndo kadi yo ɓe convoque mawɓe wonɗo ma ɗaɓɓutude on. Men jooɗo, men foppa, men ñaawa affaire on. Si men ronkii ɗum ɗon, sariya on no woodi. Sariya on no woodi. On faami? Donc, ka galle men duwaɗen. Hannde ko sekke, aranun hari ɓiɓɓe ɓen no ne'i ɓuri hannde, ko woni tun hari ɓe civilisaaki. Ne'anoo ɓen ado internet yaltude. Ɓen ɗon hari ɓe ne'i ɓe, ko ɓen ɗon marnoo neydi moƴƴundi. Mais ko woni tun hari ɓe civilisaaki, wona hannde no wonɗen yi'irde nin piiji ɗin ko woni feƴƴude ko e nder aduna Allah on. Parce que si ɗa jooɗi e leydi alaa yi'ude ko woni feƴƴude ko e leydi jananiiji ɗin, a waawataa anndude ko honɗum feƴƴi ton. A waawataa anndude ko honɗum woni ton. Mais sa yii piiji ko woni feƴƴude ton, ka a faamay hannde ko honno yimɓe ɓe woni wuurirde e nder aduna Allah on fof. On faami? Mais ɓen ton hari ɓe suusataano yennugo goɗɗo, ɓe suusataano mankugo goɗɗo respect. Mais hannde ko enen waɗanta hoore men justice réseaux sociaux. Jooɗo yenna goɗɗo, jooɗo puusa goɗɗo, jooɗo aybina fii goɗɗo. Ko ɗum waɗi hannde ɓe duwa waɗde sariya ka meɗen. Sino duwa fuɗɗoraade e hoore Fatou Ñeeluye, fuɗɗoro e hoore Fatou Ñeeluye. Hannde, valeur El Hadji Cellou Dalein on no ƴawi haa maayi. Hannde valeur maɓɓe no ƴawi, parce que fof yi'i pendant 3 ans yiɓe yenneede neene e baaba. Yiɓe tooñeede. Alpha Condé yani, o jiwo ɗo o nangi hoore makko. Jooni sen itti ɗum ɗo jooni. Sen itti ɗum ɗo jooni. Hakkunde ñi Alla giɗo jooman taguɗo lan. En yaafanike o jiwo ɗo. Jooɗe habbo ɗon, saa'i élection ji ɗin o warta e o bombarda ɓuri ɗum ɗo. O arta o bombarda ɓuri ɗum ɗo mo woni capable hay wargo hoore makko, o inna ko UFDG wari mo. On saa'i ɗon, saa'i élection ji ɗin. Maa ɗo o wara ɓiɗɗo makko, maa ɗo o wara neene makko, o inna ko goɗɗo iwi ka UFDG fii wargol mo. Ɓe jooɗo ɓe waɗa ɗin enquête ji ɗon, frena élection ji UFDG ɓen. On faami ka? Elhadji Cellou Dalein. Donc, o leer ɗo, ko o leer ɗo piiji ɗin duwa waɗeede. Point barre. Ko o leer ɗo. Ko o leer ɗo piiji ɗin duwa waɗeede. Parce que enen ko woni wo ko muññago. Mawɗo gooto wota jooɗo ñaawa ɗo. Et puis, mi wonna on une chose. Kala jooɗiiɗo ñaawi o affaire ɗo, haray ko naafiqiijo. Woni hombo tigi de? Haray ko naafiqiijo. Parce que fii on ɗon, ko fii on ɗon ñaawa ɗum ɗo ila law. Ko fii on ɗon ñaawa ɗum ɗo ila law. Ko hannde jooɗotoɗon ñaawa. Ko hannde acceptoton. C'est que onon tigi radi ɗo woni d'accord yo bonnu innde Elhadji Cellou Dalein nden. Onon wonɓe acceptude ɓe ñaawugol ɗum ɗo. Kala ko yaari sale. Parce que ko katajo woni naɓude ka mooɗon. O yehi ka Alpha Condé fii Alpha Condé yani few. Donc Allah yaltini mo ka UFDG. Ko Allah woɗɗintini mo e yimɓe bus, jokki yimɓe kataaɓe, yimɓe wonnooɓe mo soutenude e nder ɗi affaire ji ɗo. On faami ka? Donc mi wonna on une chose, kala ko yaari hannde goɗɗo e tuuba mo, goɗɗo e wallito mo, o lanndo pardon. Haray ɗo woni d'accord e ko woni waɗde kon. Parce que fii on no haray ɗi duuɓi ɗi o jooɗi ɗo mo yennude Elhadji Cellou Dalein fof muɗum. Onon lanndaaki mo yo yaw o lanndo pardon. Onon yahaali on saa'i ɗon lanndo ɗon pardon. Ye situation maɓɓe on e réglé directement, ko hannde yawton réglon ɗum ɗon. RPGiste ɓe ɓen no ɓaawo makko. Naa ɓe fow de. C'est pas tous les RPGistes. Mais cadre ɓe goo no ton faalaaɓe bonnude fii UFDG. Ko ɓen woni mo jonnude mbuuɗi ko ñaama. Ko ɓen woni mo jonnude mbuuɗi ko o holto. Ko ɓen woni mo jonnude otooje e logement ka o déplaçano hoore makko. On faami? Ɓen ɗon no ɓaawo makko, ko ɓen ɗon woni mo finansude. Tant que ɓen ɗon no finansude mo, mi wonna on une chose. O jokkay Elhadji Cellou Dalein. O décidi en fii maɓɓe yanay. O décidi o jokkay ɓe haa fii maɓɓe yana. O jokkay ɓe haa fii maɓɓe lanna. A mi wonna on une chose. Tant que o no jooɗii ɗo, tant que o no jooɗii ɗo, élection ji ɗin feƴƴataa e jam moƴƴere. Parce que fii on no waɗay tout pour, c'est que ko bombre laaɓunde. Ko, c'est que mo woni tellement dangereuse. C'est que ndaare moƴƴa aduna makko, o intéressaaki e famille makko. Hay neene makko ko waɗata crise cardiaque o haajaaka. Ɓiɓɓe makko ɓen yimo halfini ɓe. Une mauvaise mère qu'elle est. Ɓiɓɓe makko ɓen yimo halfini ɓe. O bonni dewgal makko ngal sabu politique. O inni kanko hay miñan makko, hay si miñan makko luttay kaso imo yarli sabu politique. Ko Elhadji Cellou Dalein o ronkata détruisgol. Ko Elhadji Cellou Dalein o ronkata détruisgol. Naa kamɓe de, yarliiɗo ɓiɓɓe mum, yarliiɗo neene mum, yarliiɗo dewgal mum. Ko Elhadji Cellou Dalein o ronkata détruisgol. Awo son yaafanike mo o leer ɗo habboyton ka élection ji. C'est que son yaafanike mo o leer ɗo heɓay no yaltira Lagine o yaha nokku goo. So yehiino nokku goo, ko ɗon o préparoto ñande élection ji ɗin, ko ɗon o habboto, o yaltano, o bombarda fof. Ko bombure laaɓunde. Jooni no hulɓini haa maayi. Si mo faalano o inna, "Ay, hulumo maa ko ɗum ɗo e ko ɗum ɗo," c'est que ko ennemi pullo Fuuta fop o jiwo ɗo. Ko ennemi pullo Fuuta fop. O yiɗaa leñol makko. Ono no mari malheur d'enfance. Mo mari malheur d'enfance. Soit ko neene gootoɓe makko ɓe, maa ɗum baaba gootoɓe makko ɓe o nawli ka famille makko. On faami? Peut-être baabe makko no yiɗuno ɓeeɗa ɓuri mo kanko, mais c'est pas un amour d'un papa ça. Wonaa amour d'un papa ça. On faami ko mi woni e yewtude kon ka? A mi faala juste innude onon suteni ɓe ɓen Fatou Gnelloy, saa'i Alpha Condé. Saa'i ko yimɓe men ɓen wareten on. Awa hannde o yi'ii résultat on. Ko intérêt mooɗon jokkirnoɗon mo. Point barre. Ko intérêt mooɗon jokkirnoɗon mo. Naa parce que ɗon yiɗi mo de. Ko onon fof puusi mo e nder ɗi erreur ji. Ça, je dis les choses haut et fort. Ko naafiyaagal jokkunoɗon. Ka intérêt mon o woni ɗon, ko ɗon wonnoɗon. Point barre. Ka intérêt mon o woni ɗon, ko ɗon wonɗon. C'est tout. Ka sécurité mon o woni ɗon, ko ɗon wonɗon. On jokkirtaa goɗɗo parce que ɗon yiɗi mo. Ko jokkirton mo ko fii intérêt mooɗon. Point barre. C'est tout. Ka sécurité mon o woni ɗon, ko ɗon wonɗon. Fop yi'ii saa'i Alpha Condé. Fop yi'ii o leer ɗo. Fop no suti différence o yimɓe ɓe jokkondirno ɓen saa'i Alpha Condé. Hannde ka ɓe jogii ɗo problème ji. Fop no suti. Foppu no suti. Différence on. Ko intérêt mo jokkirnoɗon ɓen yimɓe ɗon. Sinon goɗɗo sa yiɗi mo, yiɗu mo jusqu'au bout. Yiɗu mo jusqu'au bout. Mais hannde, on waawataa waɗde hay e fus. Parce que foppu anndi goonga kan. Hannde yaltuɗon ɗo innuɗon jiwon no mari goonga. Foppu no anndi ko fenaande. Laaɓani procureur jon, laaɓani juge jon, laaɓani foppu avocat ɓen tribunal on, laaɓani foppu lamɓe ɓen population on, laaɓani foppu o jiwo ɗo ko fenaande jokki. O jiwo ɗo ko fenaande jokki. Ça, je vous dis. On innata kadi o kuu mo o waɗi ɗo, hare on anndaano fii muɗum. Yiɗon annduno fii muɗum de début jusqu'à la fin. Yiɗon annduno kadi hari mo préparé ɗi piiji ɗo. Yiɗon annduno kadi hari mo préparé ɗi piiji ɗo. Yiɗon anndi. Mais pour le moment, yiɗon habbi anndugo ndaara, si hawri hara vraiment o heɓay goonga ma ɗum so heɓay tooro. Parce que ka sécurité mon o woni wo ko ɗon wonɗon. Ka sécurité mon o woni wo ko ɗon wonɗon. Ça ne marche plus comme ça. Foppu no anndi o jooɗo ko wowli kon ko fenaande. Ko fenaande. On yaltata kadi innon ɗo imo mari goonga haa goɗɗo taw tawa e hoore ɗin piiji ɗon. Tout simplement. Ok? Accen nga naafiqiyaagal nga jokkuɗe e réseaux sociaux. Accen, hay sen yiɗindira, na fus, mo kala e jokku haaju mum. Mais ta profite e hoore goɗɗo. Ta utilise goɗɗo fii ton intérêt personnel. Ta utilise goɗɗo, tout simplement. Oui, dans une vidéo, inni mo woni prête wargo Cellou Dalein, o wowli ɗum ɗon. Imo woni prête wargo Cellou Dalein. Ɗum ɗon imo woni prête wargo Cellou Dalein, ɗum ɗo wowli. Donc, imo wonno kadi prête accusugol ɓe. Ɗum ɗo imo woni prête. Fatou est très, très dangereuse. Imo woni dangereuse haa maayi. C'est que Fatou no mari haine. Mi anndaa non o haine makko ko honto itti. Je ne comprends pas. C'est que imo mari haine, ɓernde makko nden laaɓaa few. Min mi sikki o wonaa e sagu makko ka honno e hoore makko ko, en fait, elle n'est pas normale psychologiquement. Imo mari haine haa feƴƴiti. Hay mo yi'i imo wowla, annday o fenay, ça c'est numéro 1, fenaande makko nden. Elle ment trop. Elle ment trop, so nani mo wowla, on sikkay aduna Allah foppu no yiɗi mo, hara gooto yiɗaa mo. On sikkay aduna Allah foppu no wonani mo, hara gooto wonanaa mo. No gasa hara de, no woodi wonanɓe mo, ennemiiɓe makko ɓe wonɓe mo utilisde ɓe, maa ɗum famille makko, maa ɗum, en tout cas, yimɓe seeɗaaɓe nin, yimɓe seeɗaaɓe nin. Aranun, ado waɗde ɗi piiji ɗo, hara yimɓe ɓen no yiɗi mo. Personnellement, hara yimɓe ɓen no yiɗi mo. Ado yennude, ado puusude miñan makko e nder ɗi piiji ɗo. Mais o waɗi hay famille makko wonti contre makko. Hay famille makko hannde no démentude ko woni wolde kon. Hay famille makko hannde no innude ko fenaande o violaaka. Mi anndaa non ko hombo reedani. Min na de o reedanaali gorko goo, o avortaali. Parce que goɗɗo, hay so ko fenaande o woni wowlude, goonga kan no ton. Toujours goonga kan no ton. No woni wowlirde nin piiji ɗin, mi sikki goonga kan no ton. O reedani goɗɗo, o avorti, parce que imo jomba kadi. Imo jomba. Mais o inni moodi makko wonayno 1 an, 2 ans artata no Lagine. Comme Damaro tigi o inni Damaro no luuɓi. O inni, kono no anndiri Damaro no luuɓi so o waalodaaki e makko. O waalodike e Damaro, on faami? O trompi moodi makko plusieurs fois. Mi sikki o ƴetti reedu kadi o avorti. Ɗum ɗo fof muɗum o waɗi. Parce que sinon o wowlataano fii avortement. O wowlataano to déshabillé plusieurs fois. No woodi gorko mo o déshabillé. Haray non ko Damaro, min mi sikki ko Damaro o reedani. Mais min ko min miɗo habbi boobon kun. Parce que si e ɗaɓɓanii mo innde déjà, si boobon kun ari, si ko boobo gorko, e noddiray mo un va tomber. Donc si ko boobo jiwo, e noddiray mo l'eau va monter. Ka, min mi sikki ko ɗum, si ko jumeau ɓe kadi. Donc e noddiray ɓe l'eau va monter, un va tomber. Les deux côtés. Min mi sikki non haray ko Damaro de o reedade, parce que o inni rêve makko fof ko heɓango maninkaajo. Bon, maandite moƴƴa ko o wowli kon. Rêve makko fof ko heɓango maninkaajo ne'a mo États-Unis, o jannga ton. Damaro non ko honto woni? Na États-Unis. Na États-Unis Damaro woni. Donc rêve makko on ko reedango maninkaajo ne'a ɓiɗɗo makko on États-Unis. Deuxièmement, o inni bareeru. O inni maninkaaɓe ɓen. Wo bareeru maninkaajo no ɓurani mo ɓuri pullo Fuuta. On yejjiti kan haala ɗon? Wo bareeru maninka no ɓurani mo ɓuri pullo Fuuta. Ko haa ɗon hattata ka. Ko haa ɗon hattata giggol makko ngo envers leñol ngo. Ko haa ɗon hattata. Bareeru maninka no ɓurani mo ɓuri pullo Fuuta. Qu'est-ce que vous voulez faire de plus? Hein? Si mi inni on miɗo yiɗi on haa, na on fof mi woni yennude. Mais bareeru maninka no ɓurani lan ɓuri pullo Fuuta. C'est que naafiqiyaagal ngal no ton, c'est pas possible. Non. Un va, non, non, non. L'eau va monter, un va tomber. Ka. Ko ɗum min mi sikki de, si ko jumeau, haray ko ɗum noddirten ɓe. Voilà. Na non, parce que ko mi féministe, miɗo duwa jiwndande n'importe qui. Min mi jiwndanta n'importe qui, mi créali association an on fii jiwndango n'importe qui. Jamais de la vie. Mi créali association. Min nan miɗo luttude pour les droits des femmes fii jiwndango n'importe qui. Mi sikki ɗo, hay féministe ɓe wonuɓe ɓen ɓaawo ton, ɓe tawtaa lan ka réseaux sociaux ɗo, ɓe dartotaako fii o affaire ɗo. Miɗo anndi kadi non ko mi wowli kon. Féministe jo gooto dartotaako fii jiwndango Fatou Gnelloy hannde ka woni ɗo. C'est que miɗo woni prête sacrifice go Fatou Gnelloy fii e ɗi piiji ɗo fof accu. Miɗo woni prête hannde défendugo côté gorko. Fii e ɗi piiji ɗo fof muɗum accu hannde ka meɗen. Yo jiwɓe ɓe yaggu. Yo jiwɓe ɓe yaggu, yo yagguno e hoore Fatou Gnelloy. E hoore Fatou Gnelloy. Fop. On faami? Disons-nous la vérité, en waawataa jiwndaande fenaande. Et puis min mi jiwndantaa hannde kadi fenaande. Min sabootuɗo lan. Sabootu ɓiɓɓe an innocent ɓe waɗaamo, ɓe wi'aamo. Hin? Tawa o yaltay ɗo fof muɗum, tawa ko min yaltata jiwndana mo. O noddirooɓe aduna lan fof yo yaltu jiwndana mo. Ko hombo jiwndani mo? Ko hombo jiwndani mo? Ko hombo darti? Si wonaa kamɓe équipe maɓɓe on ton, groupe maɓɓe on ton, ko hombo darti? Awa jooɗe abbo ɗon, sariya waɗete. Mo anndi non sariya waɗete. Mi wonna on ɗum. Ko min fembata ɓiɓɓe ɓe. Ɓiɗɗo mo reedi on depuis 2015, ko min fembata mo. Fatturu ndi o reedi ndun, ko min fembata fatturu makko ndun. Ko min fembata ndu. Na o traiti ɓiɓɓe am ɓen fattu. Awa fattujo ma on, ko min fembata mo. Ayniɗa, ayni a reedi fattu ka. A itti wonkinkin ka. A artira e wonkinkin, mi femba fatturu ma ndun. Ko min fembata fatturu ma ndun. Ko min fembata fatturu ma ndun. Min mi femba e fatturu ma ndun. Parce que min mi ittaali wonkin ɓiɓɓe am ɓen de. Mais an on, a yahay hocca ɓiɗɗo ma on ka surruɗaa mo ɗon. Ka hawkuɗaa mo ɗon. Parce que a suɓike mbuuɗi ɓuri ɓiɗɗo ma on, ɓiɗɗo ma reedu. Goɗɗo no waawi reedande lanɗo. Goɗɗo no waawi reedande wona El Hadji Cellou Dalein itta ndu reedu. Yeliiɗo heɓugo, heɓango honno lanɗo. Heɓugo ɓiɗɗo lanɗo, on no waawi reedande wona une personnalité aussi haut niveau que El Hadji Cellou Dalein. Kanko yaha o itta ndu reedu. Ah, acce yande fii Alla e Nelaaɗo. O suɓoo mbuuɗi. E awa wono miila mbuuɗi nani. Combien de fois RPGiste ɓe ɓe wallini mo ka birooji maɓɓe awa, si hawri ara ko mbuuɗi ɗin? Combien de fois ɓe ɓe wallini o? Parce que haray ko mbuuɗi ɗin ɓurani mo ɓuri wonki. Yimɓe njelo yoɓi ɗo fii e yennu leñol makko ngo. Yimɓe njelo, blogueur ɓe njelo yoɓi ɗo, holli jamaa on fop fii e yennu leñol makko ngo. Njelo. Ha? Ɗin mbuuɗi ɗon fop muɗum ko ɓiɓɓe o reedi o avorti, fii yo ɓe yoɓu mo ɗin mbuuɗi ɗon fop muɗum. E awa artira ɓiɓɓe ɓe ittuɗaa ɓe, men femba ɓe. Ko min fembata boobo ma on. Boobo mo reeduɗaa on 2015. A heɓay mo ko an ɗo. A heɓay boobo mo reeduɗaa on 2015. Mi femba mo kadi. A noddii rewɓe ɓen fof e nder aduna Allah fof yo men wallito ma ka. Men wallitoto ma. Parce que boobo on amen kun a artiray kun. Non, fatturu ma ndun kam plutôt. Parce que si min ni boobo on amen, no wayri wasara ko menen reedi ma. Na menen reedi ma de. Gasara ko Damaru. Ma ɗon Alpha Condé ko kamɓe reedi ma. Mo ende ɗo nini mo nawni palu an ila fuɗɗiɗa yennude depuis 3 ans. Ko hande palu nangu ma. Eh? A wo paliɗo moƴƴa nani. Ila fuɗɗiɗaa yennude Elaaji Sellu Dale yenna mawɓe maɓɓe ko hannde palur nanngu ma ne. Ɗii duuɓi ɗoo fof palur suusaali ma nanngude ko hannde palur nanngu ma ko hannde nawnuɗaa. Ka ko boobo mo reeduɗaa on depuis 2015 ko on arti ka ɓanndu ma. Ko on arti fii a jibin mo ne. Awa jibinay mo mi femba mo. Mi hewtii Lagine mi fembay fattuuru maa ndun. Mi fembay fattuuru maa ndun few, fattuuru ndu reeduɗaa ndu en dehors de ton mariage. Ko min fembata ndu. Ko min fembata fattuuru maa ndun. Parce que mi o moy miɗo assume fii an on de, mais an a assume. A yalti a inni famille maa on foppo heɓaali fattu. Jaka hiɗa anndi, hiɗa reedi fattu. A itti wonki. Awa fattuuru maa ndun mi fembay ndu. Mi fembay ndu few, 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 mi fembay ndu. Si Allaahu lanɗo on jaɓi. Ko min fembata ndu. Mi nodday rewɓe ɓen aduna Allah fof men darto men femba fattuuru maa ndun. Ko ɗum, ko nin men waawata ma jiwdirande. Fembugo fattuuru maa ndun, tout simplement. Ko mo faalaa intervenude? Fembay fattuuru maa ndun. Ça, je vous dis. Mais ronki, mais ronki. Et puis, je vais vous dire quelque chose. Continuez sensibilisugol ndu muraandu ɗo. Tant que hiɗon deƴƴi, haray moƴƴa. Continuez wowlugol fii muɗum. Il faut dénoncer. Dénoncer, dénoncer haa justice on waɗa golle maɓɓe ɗen. Tant que ɗon dénoncude, c'est que empêchay leydiiji busu yo wota ɓe waɗu suga ɗi piiji ɗo. Il faut dénoncer. Quand il y a des genres de choses comme ça, il faut dénoncer. Elle a fait pour qu'on dénonce. On va dénoncer. Il faut que ça soit la dernière fois qu'une fille sort sur les réseaux sociaux pour salir nos personnalités. Parce que de salir nos personnalités, c'est de salir notre pays, tout simplement. C'est de gâter la dignité de notre pays. Il faut que ça cesse. Il faut que ça cesse. Min o mo hutitiɗaa, ko min tun waawata ma jiwndande réseaux sociaux. Ko min tun waawata ma jonnutude goonga. Ko min tun, mais a heɓataa goonga hikka. Hikka, goonga ko heɓataa kon ka kaso tawata ma. A yahay ton. Parce que sa yaal ton haray moƴƴanaama de. Haray moƴƴanaama. Parce que mi sikki hannde a maraa mbuuɗi yahugo restaurant, yahugo kala ko faalɗaa. Hannde no mankir ma. Hannde ɗa mari problème. O yino o gorko jooɗiiɗo France ɗo, no gorko sénégalais jo ka on bo. Min mi ndaarataa mo, personnellement mi anndaa page makko, parce que je le suis pas. Mi yimɓe ɓe no noddude la inna, aho, wo suka sénégalais jo no jooɗii France ga mo woni contre fulɓe ɓen. Ɗum ɗon ko onon sukaaɓe jooɗiiɓe ɓen Paris ɗo. Na menen toujours, menen blogueur ɓe ɓen, blogueuse ɓe ɓen immoto darto waɗa goɗɗum. Onon kadi ɗon duwa dartaade ɓaawo ton. Yahon déposano mo plainte, point barre. Ko gorko, yahon déposano mo plainte. Dénonçons mo tout simplement. Noddon journaliste sénégalais ɓen kadi. On faami? Yahon dénonçons mo tout simplement. Voilà, si ɗon faala non, journaliste jo, wona Babacar Touré, mi waɗay on contact. C'est un grand journaliste au Sénégal là-bas. Mi waɗay on contact e makko, tefon fii gorko on, anndon fii makko tigi tigi. Maa ɗum Mati Fall on. Fof mooɗon tefon fii makko, anndon fii makko, tout simplement. Fii on gorko ɗon. Déposano mo plainte Sénégal, déposano mo plainte France ga. C'est tout. Ɗon waawi ɗanninde fii makko. Hara na jooɗagol ɗo inna, e mo waɗde ɗum ɗo. So yi hannde jananooɓe ɓen no yaltude ɗo yawo en. Ko parce que iɗen accande hay yimɓe men wonɓe en yawaade ɓen, tout simplement. Iɗen accande ɓe. Sino o jooɗo, rewɓe ɓen no Lagine haray no ɓe imminoke no depuis neeɓi. Ɓe imminoke no depuis neeɓi. On faami? Jooɗagol ɗo yenna goɗɗo. Kono El Hadji Cellou Dalein waɗu ma. Hay baaben ma no respecté El Hadji Cellou Dalein. Baaben ma tigiru no respecté ɓe. Famille ma bus no ton, no tawti UFDG. Annda jooɗi. He, c'est que mi ronki. Trop, c'est trop. Cette fois-ci, si famille on annule o plainte, mi wondiran e Allah, min tigi mi wona e contre maɓɓe. Ça, je vous avertis. Cette fois-ci, mi yaha jusqu'au bout. C'est que hannde Guinée fof no souteni ɓe. Guinée fof no ɓaawo maɓɓe. Parce que Guinée fof patientike, Guinée fof habbike, Guinée fof yiyani gite mum ɗe nanani noppi mum ɗin. El Hadji Cellou Dalein ko wonaa ɓe tooñeede bimbe kiikiiɗe. Famille maɓɓe ko wonaa ɓe tooñeede, ɓe muññike haa ɓe ronki. Ko kamɓe tun kadi waawi muññoragol ni. Donc, o plainte ɗo, yo ɓe yahu jusqu'au bout. Kala mawɗo Fuuta jooɗiiɗo e ñaawugol ripiiji ɗo, billahi, wallahi, tallahi, o manquete respect réseaux sociaux. Mi défendata gooto e mooɗon. Si familleji mon ɗin fof liilaama ɗo, mi défendata gooto. Si ɗon faala yo men darto saa'i élection ji ɗin, ɗin élection ji wonɗi arde o. Parce que golle amen ɗe ɗo, si men gayni ɗi e Fatou Ñeeru, ko daragol sensibilisa Guinée fof muɗum ye tawtu El Hadji Cellou Dalein. Et je vais dire ça aussi en français. Nous, les Guinéens là, voyons les choses claires et nettes. Regardons ce que El Hadji Cellou Dalein a subi depuis les élections. Il se patientait, il a été trahi pendant les élections, plus deux élections, il a été trahi, il se patientait. Tout ça pourquoi ? Pour ne pas que le sang coule dans notre pays. Ne regardons pas parce que c'est un Peul. C'est vrai, on n'est pas parfait. Mais vous, les Soussous, les Malinkés, les Forestiers, les autres ethnies, vous n'êtes pas parfaits non plus. Nous avons accepté que vous preniez le pouvoir dans ce pays. Acceptons aussi que nous prenons le pouvoir dans ce pays. C'est pas parce que c'est un Peul que ça veut dire qu'il n'aime pas tous les Guinéens. Il est pour la Guinée. Il n'est pas seulement pour son ethnie. Il est pour tous les Guinéens. Il veut du bien pour la Guinée. Il veut du bien pour tous les Guinéens. Il a résisté à Alpha Condé. Ce n'est pas Fatou Gnelloy qui peut le détruire. Ce n'est pas quelqu'un d'autre. Donc, c'est les élections qui vont arriver. Acceptons de voter pour El Hadji Cellou Dalein. Donnons-le une chance, 5 ans. Si ça ne passe pas, si ça va pas, il ne tient pas ses engagements, changeons. Votons pour quelqu'un d'autre pour les prochaines élections. Mais il mérite une chance. Arrêtons cette division, cette méchanceté. Il mérite une chance. Sinon, c'est pas bon pour notre pays. Si on continue dans les divisions comme ça. Aujourd'hui, il y a combien de métis malinkés ? Il y a combien de métis soussous entre Peul et Soussou, Peul et Malinké ou forestiers ? Il y en a trop. Il y en a trop. Nos familles souffrent ensemble dans ce pays. Nos parents font leur marché ensemble dans les marchés. Nos enfants vont ensemble dans les mêmes écoles. Pourquoi pas un Peul au pouvoir ? Parce que tant qu'on continue comme ça, c'est toujours le même ethnie ou c'est l'autre ethnie, non pas les autres ethnies. Ça va jamais aller. Il faut qu'on fasse tour, tour, 5 ans l'autre, 5 ans l'autre, ou 10 ans l'autre, ou 10 ans l'autre. Il n'y a que comme ça qu'on peut avancer. Mais tant qu'on se dit c'est toujours les mêmes personnes au pouvoir et que les autres ne méritent pas, les autres ne sont pas des Guinéens, comment voulez-vous qu'il y ait la paix dans ce pays-là ? Il n'y aura jamais la paix. Il n'y aura jamais la paix parce qu'on montre que, comment on appelle, les autres ne sont pas des Guinéens dans ce pays, ne sont pas des bienvenus. C'est quoi ça ? Alors qu'on est tous des Guinéens, arrêtons cette division. Arrêtons, soyons unis. Comme on dit, la Guinée est une famille. Restons sur la Guinée est une famille. N'acceptons pas de se diviser. N'acceptons pas de se diviser. N'acceptons pas ça. Mana yi'ude faalaaɓe ɓe intervenugo. N'acceptons pas ça. Donc ça, je vous dis, an gorko o, on annde kiikalaare furɗunde ley e dow jooɗiinde ɗo. Wonnoonde puusude Fatou Gnelloy, hannde a yii ka ukkuɗaa mo ɗo. C'est que are a yiɗaa mo few. Parce que hannde a accidii mo e problème ji makko ɗin. A yiɗaano mo few, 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 few. A wonanaano mo kadi. C'est que a ɓadike mo fii bonnugol fii makko ɲan. Parce que hannde ɗa jogii preuve ji mi sikka e contre makko on. A jogii. Soit ko ɓadoriɗaa mo ko heɓugol preuve ji contre makko, maa ɗum preuve ji contre El Hadji Cellou Dalein. Mais en tout cas, ko intérêt maaɗa jokkunoɗaa. Ça, c'est clair. Wonaa intérêt El Hadji Cellou Dalein, wonaa intérêt UFDG, wonaa intérêt Fatou Gnelloy, wonaa intérêt Ousmane Gnelloy, wonaa intérêt Guinéen jo hay e gooto, ko intérêt maaɗa, point barre. Parce que hannde ndaar ka o yoolii ɗon, alaa mo wallitaade, alaa wallitaade mi ɲaa.